70 years old man. Hey! For what? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Na so this thing be. Hey! Na so dem do this thing. You be mumu. Help! You think say you dey wise? Help o! Mumu man. No, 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 no. Hey! Daddy, what happened?